Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei huntu ku bosnan i agradesido pa e sintonia manera semper. Danki pa permití nos drenta den boso kas i danki pa bin serka nos a traves di bo pantaya di televishon den nos estudio pa nos kompartí un programa sumamente interesante. E biaha aki nos ta bai papia di un tema ku nos a menshoná den masha hopi okashon. Boso sa ku nos ta bisa ku amiento den nos programa semper ku nos ta toka e tópiko di salú, ku ta algo ku nos a mantené konstante i danki na nos amigunan entre otro di Lab de Med ku semper a sostené nos den e den e lucha pa nos mantené e tópiko di salú vigente. I tur nos sponsornan por supuesto, pero den e kaso aki nos ke enfoká un tema di kual nos ta papia den kasi tur programa ora ku nos ta papia di Covid. Nos a bisa ku Covid a bini ku un un e ta un pandemia pero el a laga poko yu atras. Anto entre otro nos a haña e problema ekonómiko, e problema di turismo, e problema laboral i konsekuentemente Esei a trese un epidemia ku nos a papiele ku diferente sikólogo, ku diferente dòkter, ku diferente personal di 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 espesialista riba e materia, kaminda tur e ingredientenan aki a trese un krísis ku segun mi ta un epidemia tambe di di hansha, di ansiedat, un un epidemia di depreshon, un epidemia di angustia. Ku hopi hende no sa ku tine. Hopi hende tin ansiedat, hopi hende tin depreshon i nan no sa, pasobra nan no a buska drechi. Nan ta bisa, Sí, mi ta, mi ta, mi ta sinti mi un tiki down, mi ta sinti mi nervioso, mi ta sinti mi, mi no por drumi bon, pasobra mi no tin trabou, mi kasá pèrdè trabou, mi tin debe di kiko, mi tin debe di esaya. Poko dia ta tin un suseso masha lamentabel den nos komunidat ku hende a konekt'é ku algu ku, ku, ku sin sa ku, ku si ta asina si òf no. Anyhow. E rednan sosial ta un detonante ku nos a papiele den un programa resiente, kaminda hopi hende ta bai ta bai tras di e opinionnan ku ta ser ventilá den e rednan sosial. Inkluso, mi no ta gaña, tin di nan ku masha hopi intenshon, masha hopi bon intenshon, pero si nan no ta guiá pa un profeshonal, e ora ei e mensahe kisas Por ta manera nan ta bisa, pió e remedi ku e malesa mes. Anto ta p'esei awe nos a bai papia ku un persona ku tin hopi informashon pa kompartí pa loke ta trata depreshon, pa loke ta trata ansiedat. Nos a bai kombersá awe ku Carla Diaz. Carla ta venezolano, e tin ocho aña ta biba na Kòrsou. Carla, nos ta nos hasi na papiamentu o na spañó? Papiamentu ta bon. Papiamentu ta bon. Oke, laga nos hasi na papiamentu anto. Carla, primeramente mi ta kere ku e mihó manera pa nos kuminsá e e kombersashon ta a base di bo historia personal. Konta nos kiko bo a pasa aden. Sí. Bon nochi, German. Un plaser. Den un, laga nos bisa den un periodo kortiku o den un testimonio kortiku mi ta bai buska di resumí e historia pasobra ta un tiki largu sí. E proseso di depreshon no ta un kos di un luna, dos luna o tres siman. Mi a haña sa ku mi tabata tin depreshon despues ku mi a haña mi promé baby. Ora mi tabata tin, mi baby tabata tin dos luna, mi a kuminsá sinti manera bo a splika promé down, mi tabata kuminsá yora pa tur kos. Mi a asociá e e sentimentunan ei dor ku mi mi a bula Venezuela un siman bin bèk, anto mi a bisa ya ta dor ku mi ta sinti falta di mi famia, anto mi a asociá e e sentimentu. Pero e sentimentu kuminsá bai kada dia mas intensiv, e tabata bai mas severo, te e momento ku mi tabata yora pa kualkier kos. Howo mi tabata laba tayó, kuminsá yora, o kushiná, kuminsá yora, wak mi baby, kuminsá yora. Anto bo no bo ta kuminsá manera ripará ku un kos no ta bayendo bon. Korekto. Despues di tres luna e ku mi a kuminsá wak ku esaki e tabata un tiki straño, e mi a buska yuda serka mi dòkter di kas. Esei ta mi ta kere mi a kana kaminda korekto sin mi sa el a bai manera mester ta pa komo konseho pa e televidentenan. Ora mi a bai mi dòkter di kas el a bisa mi mesora bo tin depreshon postparto, bo mester bai ku un espesialista. E ora ei el a Manda mi ku un psikólogo. Mi a kuminsá ku un psikólogo. Anto despues di 2 luna i mei ku el a kuminsá ku e tratamentu tradishonal, ku rekomendashon, ku pasobra e psikólogo ta un persona ku ta yuda, pero no ta bisa bo kiko bo mester hasi. E ta siña bo kon deal ku e situashon. E ta siña bo strategia pa bo kontrolá ansiedat, pa bo kontrolá emoshon ku no ta bon. Semper bo tin manera di kies kon bo ta deal ku tur situashon ku ta rondó di bo, ku ta afektá bo. Pasobra depreshon, depreshon ta un di su detonantenan mas importante ta strès. Preokupashon. E parti ei ta hasi un juego den bo mente, hopi pisá ku ta desenkadená e parti di depreshon sin nos sa. Ya. Laga mi puntra un chikitu, kisas pa nos televidentenan ku no sa, mayoria di televidente ku ta mama òf ku sa òf hopi hende sa ku e proseso di parto di un manera frekuente i te hasta, laga nos bisa, normal, ta trese depreshon ku despues di un par di dia ta kita, ta korekto? Sí, Pero nan ta yama baby blues. Ok, esei mientras ta un nobo pa mi, nos ta siña tur kos un dia. Pero e depreshon postparto ta algo práktikamente normal den algun hende muhé, tin di nan ku no ta sinti, ora ku nan ta un baby, ora ku nan ta duna lus, nan ta un proseso di depreshon ku tempu ta kita. Ah, osea ku abuela keda. Sí, e parti di loke nan ta yama baby blues ta e parti normal. Pasobra ta dor di hormona ku e kambio ta bin. Esei ta esun ku e ta kita su so. Pero si bo tin depreshon, esei bo no ta kita bo so. E depreshon ta algu mas severo, esei ta un enfermedat, anto di mente ku bo mester trata. Anto presis mi mester kana un proseso ku manera mi tabata ekspliká, e psikólogo ora wak ku ami no tabata reakshoná na e terapia tradishonal, el a bisa mi nos tin ku bai un step mas ariba. Anto ei mi a kuminsá ku psikiater. Hopi hende ta bisa, "Oh, psikiater, pero ami no ta loko. Ami no ta bebe remedi," òf bo sa. Mi eksperensia ku depreshon ta, mi ta bisa tur hende, si bo tin kanser òf bo tin òf bo ta kibra un wesu, bo mester un tratamentu. Bo mester kimio, bo mester un yeso. Si bo no ta usa yeso, e wesu no ta bai No ta pega kura, manera no ta bai pega. Anto, si bo tin kanser i bo no ta haña e kimioterapia òf e tratamentu òf e tablet òf kualke kos, bo no ta bai sali di dje. Mesun kos ta ora bo mester remedi pa depreshon. Tin hopi hende ku no ke haña remedi. Pa mi, el a yuda mi. No tabata tampoko un proseso fásil, pasobra 2 luna i mei tarda pa e dòkter por haña e dosis ku mi tabata tin mester. Tiki tiki ku mi ta subi, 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 te ora mi a yega un nivel ku ya mi no tabata sinti ansiedat, ku efekto sekundario kuminsá baha. Pero ta un proseso ku bo mester kana di bo man di bo spesialistanan pa bo por sali dilanti. Ya, o Carla, e proseso di bo tabata ke men di kon el a keda despues ku b'a haña bo baby, e tabata un depreshon ku ta tin otro influensianan òf ta mesun depreshon postparto esun di baby ku a keda mas tantu? Sí, ora mi baby a nase, e dia siguiente, mi a haña un atake di pániko. Un atake di pániko ta, ora mi tabata den kamber di hospital, mi a kuminsá sinti preshon na mi pechu. Mi no por hala rosea. Mi tabata sinti manera un atake di kurason mi tabata haña. Anto, e ora ei, nan a kuminsá hasi elektrokardiograma, nan a hasi diferente kos, portret di pulmon. Tur kosnan ei nan a kuminsá hasi i mi no tabata tin nada. Nan no a bisa mi bo a haña un atake di pániko. Nan no a bisa mi esei. Esei mi a haña sa despues. Pero kiko tabata riba mi kabes? Ku si mi tabata mori, kiko tabata bai pasa ku mi baby? Ke men mi baby a bira un detonante di un preokupashon ku bo no sa di kon e ta bin na bo kabes. Pero asina ta e mente. E pensamentu ta dentro. Anto e ta hasi daño inkreibelmente den bo kabes. Anto ora mi a kuminsá ku e problema di hala rosea, mesora e e kos a bira manera un un bala di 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 nieve, di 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 sneu yelo, ku a di kuminsá sneu. Sí, krese. e ta kuminsá krese, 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 anto bo no por kontrol'é. E ora ei, p'esei e depreshon ta un kos ku e ta kuminsá Tiki, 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 pero e ta kuminsá krese, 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 krese te un momento ku mi a yega ku mi no ke tin kontakto ku niun hende. Ami tabata henter dia den un kamber wak televishon. Ami no ke kome, ami no ke, mi no por hasi nada. Ku ansiedat mi mannan tabata shei ku mi no por ni pela un banana. Ke men, bo a bi, mi a bira manera un na persona deskapasitá kompletamente. E diferencia ta cu mi depresion postparto, hopi hende muhe cu ta hañ'é ta rechasa su baby, ami no. Den mi caso mi baby tabata e motivacion pa mi sali dilanti. Unico cos cu mi no a lag'é tabata mi yu. Anto e ora ey ta e esun cu a duna mi e motivacion pa mi sali dilanti. Asina a dentra e proyekto di Mi Reto Shen den mi bida. Reto Shen den mi bida. Konta nos un tiki di esei. Ke men e e e ya ta splika den kortiko kon e e depreshon a bini i el a keda. El a keda te na e punto ku praktikamente bo no por hasi nada, bo no por ni si ni kas ku un banana, imagina bo keda henter dia wak televishon, bo no ke lanta, bo no ke papia ku niun hende, bo no ke hasi nada. Nada. Awo hopi biaha ora e situacion ta asina, hopi hende no sa kiko e ta. Por ta no por no ta yega dje leu ei, pero tin hende ku ta sinti manera un fedrit, manera bon ke bai hasi loke normalmente bo tabata hasi. Te hasta hende ku tabata gusta bai dal beter ku su amigunan no ke bai, ke bai topa amigu, e no ke bai kaminda e sa bai i e no sa pakiko. I esei ta e motibu di e programa ku nos tin. E motivashon pasobra tur loke nos ta pasando aden, kuminsando for di e lockdown, tiende ku a bira malu for di e lockdown i ainda no a surpasá e problema, paso no a haña yudansa profeshonal. Anto ta p'esei nos ta masha kontentu ku Carla ta ei awe huntu ku nos pa motivá nos un tiki i esnan ku por sinti algu ku no ta normal, algu ku no ta e hende ku bo tabata un par di dia promé, mas ku bo ta kere ku bo sa e motibu, no, sí, pasobra mi a pèrdè trabou, no, sí, pasobra, sí, por ta así ta e motibu, pero e motibu ei a generá un malesa ku nos no ta mir'el komo malesa i nos ta pensa ku nos mis, nos mes por supars'é, nos mes por hèndel i no ta asina. Anto ta p'esei su testimonio ta mas importante. Nos a deskribí den kortiko loke a pasa. Awor e shen dia, e reto di shen dia, kiko ta konsistí? Sí. E reto di shen dia yega mi bida dor di un, ora mi a kuminsá ku tur e proseso aki, mi a kuminsá konosé otro mamanan. Nan a krea un app di mama di Kòrsou, mama ekstranhero, latino, ku e ta hopi na Kòrsou, ku ta bin temporalmente pa trabou o su kasá su trabou. Anto dor di esei mi a haña, mi a konosé un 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 hende muhé, un amiga. E anto el a bisa mi, Carla, bo sa ku tin un reto di shen dia, unda bo ta hasi ehersisio pa shen dia. Anto tur dia tabata manda mi un portret manera motivá mi, no? Su da ku el a hasi un zumba via su computer of asina. Anto mi a bisa, oh mi ta bai kuminsá. Mi a kuminsá tres dia, anto mi a lag'é, mi no por sigui mas. Anto despues di mi hasi aña, mi a bisa, ey, mi no por sigui asina. Mi mi mester un kambio. Anto mi a krea un Facebook page i un Instagram. I mi a bisa tur hende konosí, mi ta bai kuminsá un reto di shen dia. Mi ta bai post tur dia mi ehersisio. Pa sinti manera un preshon ku si un dia mi no tabata hasié, tur hende tabata sa ku mi no a hasié. Anto mi sorpresa ta ku den e shen dia ei hopi hende a huni. Nos a yega un grupo mas o ménos di 30 hende muhé di Kòrsou i pafó di Kòrsou tambe ku nan a kuminsá train ku mi. Despues di esei mi a haña sa ku mi tabata na estado. Anto dor di esei e sikiatra mester kita tur e remedi. Pero. Mi kurpa no tabata bon. Por ta efekto di e remedi tambe, mi a pèrdè baby. Caramba. Pero mi a sinti ku e tabata manera un prueba grandi, sigur sigur, pasobra e tabata manera tur e sikiater i sikólogo tabata manera, ok, o e ta bai bèk o e ta sigui dilanti. Pero mi a sigui dilanti. Anto mi a hañ'é e parti ei komo awor ku mi a laga remedi, mi no mester mas remedi. Mi tin ku sigui. Anto mi a plania e reto shen di un manera mas estrukturá. Mi a wak kuantu hende tabata tin mester di dje, anto mi a pone diferente área aserka, nutrishon, training, motivashon, e parti di estétika, bo imágen personal, pasobra ora bo tin depreshon bo ta laga bo kurpa, bo no ta fèrf bo kara, bo no ta pone make-up, bo no ta peña bo kabei, bo no pinta uña, bo ta keda manera bo ta kuminsá tambe pèrdè e motivashon di bo mes. Anto den e parti e integral ora mi a hasié na 2018 mi a yega hopi leu. Mi no imaginá inclusive ku mi por ta den un TV show of mi a bai diferente entrevista, diferente kanal, mi a yega sali den korant dunando mi testimonio. Pasobra ami no tin bèrgwensa pa bisa lokual mi a pasa. No, tur lo kontrario, ta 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 nos ta masha kontentu en bèrdat i agradesido ku bo tin e kurashi di presentá dilanti kámara i duna bo testimonio pasobra hopi hende ta yega na un muraya, ta yega na un dak ku nan ta bisa no mi no por sigui mas i tin biaha ta un switch bo tin ku pasa pero e un den motivashon pa pasa e switch ei ta anto e motivashon ta akinan serka Carla por ehèmpel kon e mes a traves di e reto aki el a sali for di e problema awor di konshendia. Sí, e awor aki nos ta bai kuminsá atrobe e reto for di dia kuater di sèptèmber, nos ta bai kuminsá pa kaba na disèmber. Shen dia pasobra e ta komprobá ku den shen dia bo por kambia un hábito. Esei ta e ehe sentral di nos di nos reto. Kambia bo hábito. Hábito ku bo tin ku move. Si bo no ta move, bo tin ku move. E ta salú. Si bo no ta kome bon, e ta bo kurpa. Bo kurpa ta refleho di lokual tambe bo ta kome. Anto bo tin ku siña kome pa bo mente tambe bira salú. Moveshon ta duna bo salú na bo mente. Kuminda ta duna salú na bo mente. E bai ku hende positivo, bo ambiente, bo tin ku bai den un ambiente unda tambe bo ta sinti bon. Si bo tin amigu ku no ta positivo, ku ta bisa bo semper kos robes, buska otro amigunan ku sí ta duna bo motivashon. Anto, mi Reto Shen ta bira manera un komunidat unda tur hende ku ta aden ta apoyá un ku otro, ta motivá un ku otro. Den e dos temporada anterior tur tabata hende muhé, pero aña aki mi a keda un tiki sorprendí ku diferente hende hòmber tambe a bisa mi ke hasié pa mi bira saludabel, mi ke baha di peso, mi ke siña kome, mi ke siña train. Anto awor aki nos ta habrí pa kualkier persona ku ke un kambio di hábito, ku ke mehorá su bida, no presisamente mester tin depreshon, pero sí den nos tres fase, e fase promé di motivashon, mindset, e parti holístiko tambe kon pa siña perdoná, siña aseptá bo mes, e parti di kurpa, training, nutrishon, kuidado estétiko, e parti di imágen personal. Anto pa sera nos reto nos tin dos kaso di dos persona ku a kambia su bida kompletamente, ku nan tabata hende ku no tabata fitness, awor una ta training i ta trainer perdon, tin su gym, el a bai un kompetensia, a gana un kompetensia fitness, anto e ta un demostrashon ku e ta posibel. Anto e kambio ta kuminsá aki den. Si bo tin bo mente, bo kurason, bo ke un kambio, bo por logr'é. Ya. Tin tin hende ku tin sierto influensia, por ehèmpel machismo por ta un. Tin hende ku tin e negashon di aseptá ku e kambionan di e edat, e etapanan di bida. Ora ku un hende ta yega na sierto edat, su kurpa outomátikamente tin sierto enzima, sierto kos ku e kurpa no ta produsí den e mesun manera ku ántes. Anto tin hende ku ke ninga akseptá ku edat ta hunga un ròl den nos bida i esei ta trese sierto konsekuensia dependé kon nos ta tum'ele. Anto e tipo di kosnan ei ta pone ku nos ta keda será den un sírkulo ku nos no ke aseptá i einan e problemanan ta bini. Siendo ku si bo ta tuma konseho, si bo tin un grupo kaminda bo por interkambiá, si de akaso den bo grupo di amigunan no tin, pasobra tin hende den un grupo ku nan ta amigu i nan tin e mesun problema i nan no ta papi'é. Tin grupo di hende ku por ehèmpel tin un hende ku tin ki mi por bisa bo ku tin ku tin alergia na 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 tapeit anto nunka e no ta papia ku otro hende lo lugar un dia e kombersashon a start lugar tur tres òf tur sinku ta tin alergia na e tapeit por ehèmpel pa mi menshona algu siendo ku ta un temanan tin sierto temanan tabú ku hende hòmber no ta papia ku hende hòmber mucho ménos ku hende muhé anto nan ta keda ku sierto kosnan interno ku nan mes ta konsumí i nan mes ta preokupá i negashon total di bai un profeshonal, un dòkter òf algu asina. Por ehèmpel, den e grupo ku bosan a krea, ki tipo di temanan ta trata atraves di, por ehèmpel, sea red, rednan sosial ta mas tantu ku bosan ta usa pa reuní òf tin reunionnan presensial tambe? Nos ta manehá tur via red sosial. Nos ta koordiná ku diferente sponsors ku nos tin pa sigui e programa dilanti. Nos tin aktividatnan kada dos siman nos ta bai hasi aktividat di training grupal pa hende por partisipá gratis. Ta importante si pa tur hende ku ta wak aworakí sa ku esaki no ta algu ku mi ta haña un profit di dje, e ta algu kompletamente gratuito. Tur e persona ku ke partisipá por uni, anto nan ta bai haña training gratis den riba internet pa por hasi. Si no por bai un kaminda i bo ta den bo kas, bo tambe por train den bo kas. Bo por haña tips pa sa kon pa kome den bo kas, kon pa prepara un kuminda saludabel. Bo ta bai haña diferente tópiko. Tur siman nos lo bai tin un entrevista ku diferente espesialista pasobra ami tin un eksperensia dor di mi bida, pero ami no ta un espesialista den tur e áreanan aki. Anto ami ta invitá diferente personalidatnan, diferente profesionalnan pa papia di diferente tema, anto e hende por konektá ku nos den nos live streaming, anto hasi diferente pregunta ku nan tin pa nan por kontest'é. Great. Awendia nos por bisa, Carla, ku bo ta un persona emoshonalmente i mentalmente saludabel? Ami ta kere ku sí. Ami sí mi por bisa ku ora bo ta pasa di depreshon ta algu ku mi a siña di mi sikolog. El a bisa mi, bo no por kompará bo mas ku e persona ku bo tabata ántes. Pasobra den depreshon bo ta otro persona i ora bo ta sali bo ta otro persona. Anto e ta un manera un universidat unda bo ta siña hopi kos. Mi a siña hopi estrategia ku Aña pasá mes mi a bisa mi mi tabata tin un posparto di mi di dos yu den pandemia, mi yu a nase den lockdown, anto no tabata fácil tur e situashon ku mi mes a biba dor ku e mi kasá no por traha, e ta fotograf, e tabata no tin evento, no tin kasamentu, no tin nada, seis luna sin entrada, ke men e tabata difícil. Ku un baby chikitu ku hopi gastu ta enserá ora bo tin un baby kos ku mester kumpra tur eseinan e pero mi a Bo sa sali afó. Sí, mi a wak ku tur e strategia ku mi a siña den den e temporada ei a yuda mi pa mi mantené mi trankilidat mental, mi salud mental i no bai atras. Ta importante semper pa bo por praktiká kosnan ku bo ta siña. Si bo no ta hasi esei, Bo ta bai bek atrobe sigur sigur. Ya, ya, ya. E, esta, e, e, bo sa, e ta, e ta, e ta, mi ta, mi ta, mi ta contento, kereme, mi ta, mi ta emocioná di por tin un programa asina interesante, pasobra nos ta biba tur dia ku, ku hende ku nos konosé, ku amigunan ku nos tin, eh, tin bia nos a yega di pasa den situashonnan ku bo no sa kiko bo tin, pero bo ta mira ku No ku mundo ta kaba, pero ku e kosnan ta birando kada bia mas, ku bo espasio ta birando kada bia mas chikitu, mas redusí. Anto bo ta kuminsá sinti sierto temornan ku ta te asta kita bo entusiasmo di sigui krese. Anto ora ku bo ta tende un persona motivador, un Carla, Un psicólogo, un psiquiatra, un Robert Leal, cu ta un gran aliado di nos programa. Un saludo pa Robert Leal, cu ta practicamente nos psicólogo di cas, a traves semper di nos programa via Zoom, for di Aruba. Dr. Martina, en fin, tur e doctor nan, Dr. Ponce, for di otro, nos tin un grupo di amigo nan di Bon Nochi Kòrsou, cu ta profesional nan, cu ta yuda nos den diferente programa, cu ora bo ta tende nan papia, manera ora cu mi a caba di tende bo papia, bo ta sinti manera un alivio, cu e cos no ta dje dificil ei, basta cu nos mes ta habri nos curason y nos entendimiento, nos mente, pa haña e yudansa necesario. Hopi bia nos ta hunga doctor, no, no, mi coi no, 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 no ta esey. Anto, nos ta pasando den un situacion caminda bo ta papia cu hende y bo ta ripara cu e grupo cu bo tabata frecuenta no ta e mesun grupo di antes. Dicon? Mi ta papiando e temanan cu bo ta papia, e cosnan cu bo ta biba, pasobra e grupo cu antes tabata reuni pa hunga dominó, awendia tin un preocupacion, pasobra dos di nan no tin trabou, un di nan no sa si su compania ta bay continua, anto e dominó a pasa un segundo plano. Anto bo ta mira e piedranan te ei, kisas nan ta pidi dos beter, pero e conversacion ta bay rondó di e preocupacion cu nan tin y te hasta ora cu e ora di dominó yega, ya tur hende tin cu bay cas. Anto reunionnan ta cambia, anto mundo a cambia, no solamente for di punto de vista cu su distancia social, cu su mondkapje, etcetera, pero hopi cos a cambia paso nos tur rond mundo ta preocupa. Preocupa paso el a caba di menciona un cos sumamente importante, trabou. Mi ta sigur cu aunke ya e cosnan a cuminsa a trobe mobilisa, mi por garantisa cu su casa no tin e mesun volumen di trabou di antes prome cu e pandemia. Kisas e cosnan a cuminsa move un tiki, pero y asina nos tur ta. Nos tur, ami semper ta bisa, si nos ora cu nos ta papia di problemanan di pandemia, mi ta uni nan, paso nos no tin e mesun movicion cu nos a tin antes. Anto esey nos mester wak di ki manera nos ta conserva nos salud mental sin cu e tipo di problemanan ey ta trece mas problema cerca nos, paso nos ta pensa den cosnan cu nos mes ta crea, nos mes ta crea, en bes di crea escenarionan alternativo cu por yuda bo, nos ta busca semper e miho, e pio parti pa nos pensa riba esey, en bes di pensa e miho parti cu nos por pensa. Y mesun cos cu nos ta mira, si, e ta berdad, companianan a cera, pero companianan a habri. Mi ta contento di a entrevista un mucha yong poco tempo pasa cu a bisa mi, "Meneer, m'a perde mi trabou. Y ora cu m'a perde mi trabou, m'a cuminsa kico ta e prome cos cu mi ta paso mi tin cu produci? M'a cuminsa haci delivery. Pero e cos di delivery a cuminsa bira problema cu e clientenan cu e cuminda no ta cla, mi ta yega laat, anto ami mes a cuminsa trae cuminda. Y awendia mi tin tres compania y mi ta maneha tur via telefon. Akinan mi tin mi kantor aki, mi ta seca meneer y mi tin mi kantor akinan pasobra tur cos ta akinan den mi telefon. Mi tin tres compania y mi ta bayendo tres bia mas miho cu prome cu e pandemia. Anto esey ta loke nos ke pone como un punto di motivacion, cu tin espacio pero nos mester mantene nos mente salud y liber pa nos reinventa un esquema de vida. E no ta facil. Mi no ta bisando cu e ta facil, pero ehempelnan manera loke Carla a bisa ta un demostracion cu e ta posibel. Nos por sali for di e buraconan ey. Un hende cu ke busca contacto cu bosan, Carla, ki tin cu haci? Sí, nos tin, nos ta lanzando e siman aki un website nobo. E ta facil, ta miretoshem.com y nos tin nos Instagram, nos YouTube, nos Facebook page, tur ta Mi Reto Shen. Por bay riba Facebook y Instagram. YouTube nos tin 100 video, un conseho pa cada dia den diferente area. Eynan tin tesoro cu conseho di nutricion, training tur pa haci, pa wak tips cu por yuda den diferente area. Un area por ta un area cu ta mas importante pa bo. Pero eynan tin tur e contacto cu nos. Ok. Y boso ta haci'e periodicamente, kiermen boso ta caba un reto y cuminsa un nobo? Of? Ya, biaha pasa nos a haci un tras di otro, cu un separacion di 6 luna y despues mi mester stop door cu mi a un operacion, despues mi a keda na estado. Laga nos bisa casi 2 aña y mei cu nos stop. Pero awor aki nos ta kla pa kuminsá trobe pa pa yuda hende pasobra realmente mi sa ku tin hopi nesesidat awor aki. Di unda, kisas esaki tabata e promé pregunta ku mi mester a kuminsá kuné, pero di unda bo a sali ku e idea di estando den un problema asina serio, usa e tempu liber pa yuda otro hende? Ami semper ta kere ku ora bo ta yuda otro tambe bo ta yuda bo mes. Anto mi ta mi ta sinti ku mi testimonio di bida òf ami mes manera mi ta bisa un un raton di laboratorio, un un conejillo de indias, mi mi mes a purba tur e e idea aki ku mi mes, anto el a funshoná, anto mi a keda komo un muestra ku e resultado ta posibel si bo ke kambia bo bo hábito. Anto realmente konfiando semper den Dios, si bo por yuda otro, pa mi esei ta un gratifikashon masha masha grandi mes. Ya, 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 ya. E ta sumamente importante, Shonan, pasobra atrobe e problema di depreshon ta sumamente grandi na Kòrsou. Mi sa ku rònt mundu, mi sa ku ta un problema, ta posiblemente yama un epidemia, si ke ta otro un pandemia, si mi no ta erá, ku ku ta asotando mundo produkto di loke ya nos a pasa ku covid 19. Pasobra tin hende ku a pèrdè yu, tin hende ku a pèrdè mama, tin hende ku a pèrdè, papiando di pèrdimento di hende, tin hende ku a pèrdè trabou, tin hende, i tin hende ku a pèrdè speransa tambe. Anto lamentablemente ora ku bo ta pèrdè speransa, ora ku bo no tin un yudansa, ora ku bo tin miedu, el a kabi menshoná un kos sumamente, Carla a kabi menshoná un kos sumamente importante, e e e e miedu òf e temor òf e bèrgwensa di bai buska un espesial, no yu, mi ta bai sikiatra, pa hende nan bisa ku mi ta loko, no, despues nan ta mira mi pa hende loko. Anto bo ta keda ku un problema ku si tabata otro kos si bo ta bo lo a bai dòkter, pero esaki no, esaki bo tin bèrgwensa, no, bo logá. E echo ku bo ta keda karga e mochila pisá ei ku tantísimo problema ku tin aden ku bo por bah'el e pone un ratu abou i e dòkter por yuda bo saka tur loke tin den e mochila despues bo ta sigui kana trankil atrobe, bo no ta hasié. Anto lamentablemente tin hende ku ta yega un momento e malesa ei ta asina peligroso tantu i kisa te hasta pió ku otro tipo di malesanan ku dòkter por wanta por kontrolá. Anto esaki tin bia tin te hasta resultadonan masha lamentabel ku hopi biaha nos por kontrolá si nos ta akseptá ayudo profeshonal. Anto si bo tin hende manera Carla, hende ku bon boluntat, hende ku bon vibe, ku por hasi un kos ku di un manera simpel, pasobra ta mustra simpel, movishon, alimentashon, bon pensamentonan, kita e pensamentonan negativo fo'i bo boka, fo'i bo kabes, pero fo'i bo e e lenguahe negativo. Semper ora ku nos ta bai nos a mira un kos, nos ta bai konta tur e kosnan malu ku nos a mira, en bes di konta tur e kosnan bon ku nos tin pa konta, kosnan positivo. No, esun bo sa ku mi mi ta tin un tanta no, tempu mi tata chikito, el a pasa tal kos, el a kai anto bo ta kuminsá konta un historia ku no ta yuda ku nada, di algu ku niun hende ke tende, pero pa bo ta un historia. So nan kuminsá lubidá tur e historianan negativo i konta kon bunita tabata un primo ku bo a haña, ku a bira dòkter, ku a bira ku awendia ta triunfando, un ku tabata toka viòl, ku tabata, en bes di konta tur e historianan ei paso e kosnan, e karganan negativo ei aunke bosan no ta kere, nan ta tene bo abou, nan ta perhudiká e energia ku bo mester ta rondoná di dje. Carla, nos a yega na final, pero masha contento, masha contento di por a compartí un, un, un testimonio asina importante ku no ta solamente un, un programa, pero ku, ku, ku ta un testimonio di bida i ku abo ku un smile asina bunita ta konta nos awendia kon dushi bo ta i tur loke bo mester a pasa den ku no tabata fácil. Atrobe, si un hende ke partisipá di e reto di shen dia, ki tin ku hasi? E por bai nos website, miretoshen.com o nos Instagram, miretoshen, of Facebook, miretoshen. Tur ta miretoshen. Einan ta haña nos email, nos website, tur e tur tin link un ku otro, anto nan por haña sa tur informashon. Ok, perfecto. Well, esei ta e manera mas fácil, mi reto shen i bosan ta haña tur e informashon. Nos ta kontinuá ku mas di nos programa un djis aki. Nos ta yama danki na Carla Diaz pa a kompartí su testimonio huntu ku nos. I un djis aki nos ta bèk ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Na Colectra nos a tuma tembu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fui bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Pues nan no olbida ku Agencia Funeraria El Señorial ta duna bo servicio ku profesionalismo i respet. Tur dia nos ta papia di El Señorial. Dikon? Pasobra nos ke pone énfasis ku e servicio funerario ta algo mas ayá di un negoshi i ku ta algo mas ayá di un simpel servicio. Dikon El Señorial Tin ku duna bo servisio den sirkunstansianan masha spesial kaminda e doló kisas no ta laga bo, no ta permití bo hasi loke abo mes tin ku hasi. Anto bo tin ku duna bo, bo tin ku duna bo espasio, bo tin ku duna bo tempu liber i bo tin ku entregá tur e tareanan ei den man di un organisashon ku por hasiel di un manera responsabel. i di un manera respetuoso i ta p'esei Agencia Funeraria El Señorial pa mas ku 30 aña a sa di duna servisio den nos komunidat manteniendo e kriteria ei di filosofia ei di rèspèt ora di duna servisio, rèspèt i profeshonalismo. I ta p'esei, dunando rèspèt na tur e normanan di Covid 19, nos a instalá e promé i úniko drive-thru outéntiko ku a ser instalá na Kòrsou pa asina por duna servisio na e famia, por duna servisio na e bishitantenan ku e siguridat ku e persona ta liber di kualke kontaminashon, di kualke kontagio di Covid 19. Nos ta mantené e protokòl 100% di nos outoridatnan i nos ta brinda e servisio ku e komodidat i konfòrt pa e famia pa despedí di un ser kerí den e mihó kondishon. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber di Lab de Med, durante tur e dianan aki e proseso di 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 laboratorio a bira un tiki mas aktivo. Paso tin ku hasi tur e tèstnan di de pa deskartá Covid 19, e biaheronan, e bishitantenan, e residentenan, tur hende. I ta p'esei nos haña nos mes den e situashon di kambia nos sistema i hasiel mas fleksibel i mas dinámiko pa bo. I ta p'esei nos flota di autonan bosan ta wak rònt Kòrsou bayendo unda ku ta paso nos a nos a pone disponibel nos ekipo mobil pa bai te den bo porta i kas pa asina duna bo e servisio, no solamente e servisio di Covid 19 pero pa tur e testnan tradishonal di laboratorio kaminda e kadena di kuido ta kuminsá. Den e laboratorio einan e dòkter por haña sa unda e pashènt ta pará i unda e tratamentu mester kuminsá. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Asina nos filosofia ta. Na nòmber tambe di Sambil, kreando espasio pa no solamente hasi kompras den e mihó ambiente, manteniendo tur e reglanan di Covid 19 vigente, dunando e protokòl manera mester ta, pero dunando tambe opshon pa e famia por haña e lugánan ideal pa hasi kompras i e ambiente dushi pa kompartí den famia den un ambiente tremendo. Ta p'esei Sambil ta invitá bo pa hasi uso di nos espasionan pa bo bin kompartí den famia, ya sea den e food court ku tur e lugánan pa kome dushi manera ku nos tin, pero ademas den tur e tiendanan ku nos a habri resientemente, kombiná ku tur e tiendanan ku ya ta konosí pa bo i ku ta a hasi pa bo Sambil e lugá favorito pa kompartí den famia, Sambil mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Bon Biní Supermarket, Bon Biní ta krea pa bo un espasio ideal pa hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente kosi, manera na kas bo ta. Nos ta trata bo manera ta na kas bo ta, paso esei ta nos idea, esei ta nos filosofia, esei ta nos kostumber di trata kada un di nos klientenan manera ta na kas. Nos ke pa bo sintié na kas. Nos tin e variedat grandi di produktonan. Nos produktonan, foral nos berdura i fruta fresku fresku. Nos tin nos karninan bunita, korá, nechi, moli moli. Bo yega kas simplemente bot'é den panchi, kla bo ta. I ademas di esei nos tin un servisio úniko ku ta hasi di Bon Biní un ambiente ideal pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Televidentenan kombersando ku nos invitado djawe Carla Diaz, nos tin algun material ku el a trese pa nos ku ta hasi énfasis riba un dje problemanan ku mi ta konsiderá mas serio den nos komunidat pa loke ta trata salú. Pasobra un kos ta trese otro. Anto tin biaha nos ta bai riba e problemanan ku nos tin relashoná ku diabetes, nos ta bai riba e problemanan ku nos tin relashoná ku ku kolesteròl, ku preshon haltu i nos ta papia ku preokupashon i nos ta papia di famia ku nos tin ku ta sufriendo kebranta di salud hustamente pa e tipo di problemanan aki foral por ehèmpel preshon haltu. Ku ta un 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 fenomeno masha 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 grandi den nos komunidat. Masha hopi hende ku ta sufri di preshon haltu, pero nos ta mira kon e e e trùk di pannan ta asina yen di di ku tur rèspèt pa nos amigunan ku ta mantené e e bibu e e kultura gastronómiko di Kòrsou, pero de bes en cuando no ta nada, pero hende, tin hende cu tradicionalmente tur anochi religiosamente nan ta bay, no ta nada cu bo ta come den un truck di pan, pasobra truck di pan tin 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 proteina, tin carni riba grill, tin galiña, ke men bo por alterna. E problema ta e cantidad di batata, e cantidad di pan y pa colmo e cantidad di hopi saus cu nos ta pone riba dje, mayones na granel. Anto nos ta haci e situacion ainda mas complica. Consecuentemente e ta trece un cantidad di hende cu sobrepeso den un comunidad cu manera nos a papia na mas cu un ocasion e problema di covid a keda agravá entre otro pa sobrepeso. E personanan ku sobrepeso ta tin e riesgo mas altu di bira mas grave ora di kontraé covid. No solamente hopi hende ta pensa ku ta solamente pa e problema di halamentu di rosea. No, no ta solamente e, sí e ta bèrdat un persona ku sobrepeso tin mas problema pa hala rosea etcetera etcetera. E problema mas serio ta ku e e vèt den e kurpa tin un komponente kaminda e e e vírùs ta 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 haña mas forsa. E vírùs ta haña mané mané mas lugá pa e plama den den e kurpa di un hende ku hopi vèt. Anto esei ta otro di e agravante ku a surgi den e pandemia di Covid diesnuebe. Pero kitando Covid diesnuebe un banda, e echo ku nos tin sobrepeso, e echo ku nos tin mucha chikitu ku ku sobrepeso eksesivo, obesitas masha grandi mes, ta pone ku esei tambe ta krea problema ora ku un persona ta kai den un situashon di depreshon. E autoestima, tin un kantidat di faktor ku mi ta kere ku bale la pena ku si akaso un persona tin e tendensia ta sinti algu, manera nos a bisa un ratu pasá kombersando ku Carla, ku ku no ta ganando bon ku nos estado emoshonal, papiele ku bo dòkter di kas promé ku ta lat. Paso ora ku un persona ta kai den depreshon, lokual no ta nada difísil den e tempunan aktual, e ta mas difísil pa sali for di e problema ku si bo si bo por atendé e problema na tempu. I ta p'esei nos ke kompartí algun material ku Carla a trese pa nos. Ya finalizamos el reto de los 100 días. Hoy conocerás el resultado de Carla durante este proceso. Durante 100 días creamos un programa de entrenamiento físico para Carla. Ella necesitaba bajar un porcentaje de grasa de su cuerpo y basado en esto, diseñamos un plan de entrenamiento. Cada cuerpo tiene necesidades diferentes. Como entrenador personal, diseño el plan que se adapta más a cada persona. Hemos logrado excelentes resultados con Carla, pero definitivamente esto no termina aquí. Esperamos que con el cambio de hábitos que ella logró, su progreso continúa aún después de los 100 días. Televidentenan dje forma aki nos a yega na final di nos programa. Contento di por a contribui un biaha mas cu un informacion valioso pa bo haci uso di dje riba tereno di salud y si acaso si bo tin mester di yudansa no solamente bo tin e informacion di Carla Diaz caba pa participa den su proyecto pero tin tur e instancianan cu ta duna asistencia si acaso bo ta sinti algo cu no ta normal den bo sistema di bida di tur dia. Si bo no ta sinti bo ku e mesun ánimo, si bo no ta sinti bo ku e mesun entusiasmo, si bo no ke hasi e kosnan ku tradishonalmente bo gusta hasi, mesora tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Esei ta e mihó manera. Tuma kontakto ku bo dòkter di kas i laga bo dòkter di kas atendé. Si akaso bo no ta bo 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 ta konsiderá ku e dòkter di kas no ta e persona ku por yuda bo, Simplemente tin diferente instancianan cu ta duna asistencia den e tipo di problemanan aki, pasobra semper ta oportuno pa ataca cualke circunstancia di salud prome cu ta lat. Esey ta nos, esey ta nos, nos slogan di semper den nos programa di Ban Papia di Salud, Prevencion ta bo decision. Bo salud ta un responsabilidad di bo mes. Nos a yama bo danki p'e sintonia i nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bonochi Kòrsou. Felis anochi.